Pergunta bu mãe. Madrinha, você grava? Não. Olha. Não, se ali só tu inventa um vídeo ali. Ô Lissa, mas tem uma lista de palavras de fogo, que as palavras que não há fogo, que é mesmo que é puro fogo. Vou não te falar antes da noite. Não, não te consegui mandar algo assim? Cozinha para escrever. Ah, já tem aquela. Já está. Já vai estar para outro mata de cara que tem. Já se já está, escalada já está. Já cozinha? Bora, escalada. Não mata Desgraciado, nem que se entende essa sangue. Que daí eu não põe. Ah, cadê o Não, nunca põe, nunca põe. A cadeira. Eu sou Lili. Tchau, tia. Vou levar. Vou levar. Jura? Quero levar, quero levar, quero levar, quero levar. Banana. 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 Olha, Gente, hoje estou aqui com minha brother, Clarimara, meio fogo, meio praia, com fogo, Elton, carinhosamente chamado de fogo. É, para não fazer parte do samba juro com o Aliu. Eu não sei como é que funciona. Da lá da falando palavra na Aliu, para Elton dentro da livinha, e Elton da falando na samba juro de fogo para entender a livinha. Dez vezes, não tem um joker, que é Clarimara, que sai tudo doce. Então, tem tipo duas vidas que é, se não está com alguma dúvida que a palavra que você, Clarimara tem chance de ajudar. No começo, quem ainda começa? Mulher, mulher tem prioridade. Aê! Primeira palavra que se pergunta fogo. Fogo, o que significa boita? Conhece? Boita. É tipo volta. Só, mas a gente interligado, mano, dá uma chance. Volta. Não me sei por que palavra. Boita. Se vê aí, vou não vai ser É tipo de boa. Mode. Mode. Desiste. Sério, não, vou lhe não. É que é tipo de volta. Mais ou menos, Oh, mano. Ruth, que escusa. Ok, sei lá, só mais ou menos. Então, meio ponto. Boita, gente, é tipo. Ou poder alguma fazer, ou a fazer, muita fazer, chamar aquele boita, lá. tem que tem aquele expediente de pomada. Ok? Próximo vez. Você ainda pergunta a mim se o que significa padiga. Já ouvi, mano, eu tenho certeza, hora da chuta. E... Cima la, pra, la praia, la Santiago, ó, que não tava monta, não tava falando sabá, não tava lugar, não tava falando lugar. A China foi que pediga. Tá certo, tá certo. Só que ela que sabe. Você que borojada. Sem ganhar nenhuma. Oh, oh. E ninguém mais sabe. Morte, peraí. Borojada. Borojada. Não, queria que lá fora que não sabe. Tipo. Usa numa Chuva, frase. tipo chuva. Dê exemplo numa frase. E batranca borojada, ela diz. Mimis, borojada é o que fica resto de cinzas de comida, o que fazer comida na lenha, até fica os restos cinzas de comida na chão. É aquela que é borojada, ok? Ou Você quiser que é fininho. Mas nunca tinha dito o tempo, fininho, que sempre você nem até imagina. Então usa minha joker, Clarimar, facilita. Ok. Finingue na Sampajuro de Fogo é mesmo que reparar e ratage, pessoa na praia não tá para ratage, mas na fogo é finingue. Vai no beijo. Fogo, você que significa gorgulho. Ah, quero saber. Quero saber, quero Ah. saber. Gorgulho é tipo que se na farinha, os bichinhos na farinha. Ah! Da vale igual, cara. Ah, levanta companhia. E sembramos aqui Arbeck. Zero. Usa numa frase. E tem direito também. também. Sim, que ela não ajudou. Usa uma frase. Sufla, mas tenho certeza. Já tio tá fazer barbeca para ser filho. Tá fazendo. Fazendo. Vem com sempre também. Ainda tinha algum tipo de sapato. Ah! Pega sapato. A barbeca é tipo um sandália, tipo que sandália de Um Jesus sapato, usa. sim, um sandália. Sério? Tá falando, Beca? Ah, yeah. Minha mãe tem mania de comprar e eu não quero usar. Sim, eu não. Já para fazer aqui de beira. Não, não gosto. Cos'è che sulada. Sulada. Só para aviso, disse um bocado de direita joga. Joga sem fé. Vamos, joga com essa. Joga sem fé. Ah? Joga sem fé. Com essa? Poxa, joga. Já tem um filho, tá? Dá o bigode. Sulada. Ô, Carlos. Carlos Cantão. Sulada. Ah, Joca. Vou desistir. Já desiste, que sabe? Sulada é aquele pano que eles grande da mar. Não sei. Oh, yeah. Oh, yeah. Gosto de dizer oh, yeah. Ele conseguiu. Oh, yeah, così. Então, isso aqui é de beira. De beira, não tem nada a ver com Rubera, ragazzi, un dito. Uau, grande rima, já. No, ma tem um sonho que sono olho, ma Gostei. de beira. Não, só em cima, mano, sou uma frase, nem tá vendo. Fui direito a um pista. Cadê avião lá? Ah! Pista. De beira, rachado. Rachado. Ah, não, quelli racha sono. É, então sei que sei. E de beira, parecendo-me ou bolsa ou bolsa. Nossa, hoje, eu vou falar, cara. Chuta. Come stai vendendo? Ok, deixa eu dar bolsa. Você mata uma tu vez? Ok. Fogo, cos'è che significa ingiaga? La usa. É tipo dieta. Não, só explicou. A fogo, injarga é tipo um bar de saqueiro, ou me inclinar assim, ou. Ah, tá falando ingiaga? Sim. Ah, não. Sim, chega bar de lá, o usa. Amore, che sono plano di Injarga. Giaga va. Não, Injarga. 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 Ah, Ou sì. injarga, tem muito significado. Injarga, Outro tom. injarga, tipo. Bucacê, tipo Não sei. bucacê. Não, eu acho. É uma opção. Joca, Joker. Joga eu vou ser férias, meu momento. Joca, não pancada. Injarga. Dá-me dê exemplo na frase. É parte di un corpo. Mas che si gianga Ah, pera. Se uma badiuta fã, da linjar. Dorme in giaga. Naia sta fuga, sai. Tá carrega menino na Na jarda. giaga. Yeah. Ele botar pro menino assim, na jarda. Ali. Fogo tem um Ó, que tem dor na jarda que Ah, menino. se eles são Que menino está fatigo, me tem dor na rim, me tem dor na jarda. Isso aqui é bambu. Alumbrante. Não, bambu pro lá. Esse é muito assim. Muito normal. Cala a boca, eu pedi opinião. Nossa, ele vista. Não, só pode bisa, então só pode que eu bita. Ah, se a gente me pega na bambu. Não, Mas é um bom. tem só mais uma opção. Não, não sei, não sei. Não tenho noção. Quer explicar ou para explicar? É, é tipo, Gasemonha está falando de uma. E dentro de. Calbaceira. É da calbaceira também dentro de um coisa. Aquela coisa é bambu. Resumindo, concluindo, é aquele casca de cabaceira, ok? Calceira. Calbiceira. Ah, calviceira. Calviceira. É dentro de aquele. É, é calbiceira. Só que aquele casca que também é calbiceira, está chamando de bambu. Ah, ok. E a marcar a ponto. Cos'è che tuntuni? Tuntuni, no, tem que ser. Até limite. Já que vou querer não apoio. Não quero nenhum apoio, William, se não dá na minha, Fred. Ai, se o cofre. Ok, já sei explicar. E um palavra pa ki ta traduzi kel tuntunha, ma na frazi tuntunha é tipo, tipo ta fla algen, yo, bu sta tuntunha txeu pa fla un kuza, tipo bu sta ta da txeu volta pa Rola nton, rola, sa rola txeu. Ah, boa Jack. Mito, kuzê ki é Berneda? Credo, Berneda. Na na kuza ten un planta ki txoma barnelo, n ka kela. Planta? Barnelo, planta no, tipu un kuza di kume, txoma barnelo, barnela debe ser mesmu kuza, no? Ten ki fla. Ah, kor. No, fla é kuzê, bu ka. Barne, ten barnelo na na Santiagu ki é un kuza bu ta kume, si kor é. Vermelhinho si, bu ta kume bu ta txupa kel kuza ki riba ta un simentinhu. Barnedu? Aha. Barnedu é kal kuza? É mesmu kuza ki barnedu. Sertu. Parsidu. I kuzê ki signifika dugudja? Dugudja é faze algun kuza. Kuzê? Digudja, ah nha se guze é tipo na fogo zam zau ki ta disgudja mindju. Ah! É kila, é kila. Dugudja é tra midju di nhaga, di kel korpu di midju. Na fogo é digudja. Ok, ka algun sintonia nem sei li pa fin. Pelo menos. Kuzê ki é AS? Ai é sen ser nhos. Ten ser. Ya ten ai es so ta ba ma. Não, não quero. AS. Andraba un pronúncia más fixe ki ten dentro. AS. Kalma ku djobi, ku djobi. AS. Ah, si ki algen ta fla? AS. Tipo é kela? Ah. Não? Ta ta fla si bu fla si. AS. AS. Ah, a sério? Mais ou menos. Tá muito dura. Ah, não, olha. É só bem. Aquele é o último. É tipo uma expressão que me dá que ou que alguém sabe fazer uma coisa assim, não tá assim, que ele sabe dar para aquele aquele outro, tipo sim. Em vez de Ah, sim. tipo, frase inteira é esse, mas é que Ah, tipo, eu qual é? Tipo, eu qual é eu? Ah, sim. É Ok, esse, já sim. sabia. Ah, é esse. AS. Ok, vamos para ela. Você quer rabadela, Lino? Rabadela. Rabadela de lume. É tipo arredor de lume. Como eu saber? Toma ali no peito. Não, mano, não tem esperança. Vou só contar a jampi, você boca. Ai, rabadela. Rabadela de lume. Chuta. Lá do lume. Não. Rabadela de lume é aquela quente que tá saindo de lume. Ah, já. Aquela que aquela que passava na cabeça. Não, é, só gosto de perguntar uma coisa. Se quiser que na vida ela cachorro. Ah, já. Para vídeo. Meninas, mas adivinha quem que ganha? Com tudo que a expressão difícil que ela tá dando, que ganha é mim! Não, e Não, pera. expressões- Não, pera. Vamos jogar, o colégio. Ah, não! É junta nome. Meninas, é junta nome. Não, e palavras é mais ou menos. Só Se você assim. juntar, você ganha. Às vezes só expressão que dá muda, então fogo dá para falar umas palavras, dá para tentar é parecido, o que isso significa? Assim, aquele barnelo que não sei. Barnela. Barnela, que esse tipo de coisa lá. E aquele que foi vídeo, então espera, mas nos gosta, meninas, participação de Galimara, que já tem um vídeo assim ali na canal que não faz a finalização que chama Dedo Liso, tá deixando Vai, Jovi. Dá like. Dá like. Meninas, vídeo, tá só já já na canal, eu subscreve, eu dou like. Quanto mais like, outro vídeo tá aparecendo, já?